Ndi a vha resha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi muporofita Vho Munzhedzi havha vha The Light of Man Christian Centre kha ḽa Lambani. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu kha noni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshi ri madekwana manakanaka, madekwana avhuḓisa vhukuma, madekwana ane tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tsho ri tonda. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vhuhulwane ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha noni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ḓuvha ḽa Ḽavhuṱanu, sa izwi ri tshi zwi ḓivha zwa uri ri a ṱangana Ḽavhuṱanu ḽiṅwe na ḽiṅwe i tshi tou ri 8 o'clock vha sedza i ṋamusi a 1. Then ro ṱavhanya nga maanḓesa badi, ro tou thoma i exactly na tshifhinga. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino sa madekwana ane avha ono uri ndi madekwana a Ḽavhuṱanu i ri vha ri tshi khou amba nga ha phaṱhutshedzo na masamba. Madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo vha ri tshi khou diḽana na tshipiḓa i tsha vhuṱanu na vhuraru, Blessings and Curses part 8. Ndi ṋamusi nga dzi 27 dza November ṅwaha ndi 2020. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi khou vha ṱanganedza ndi hanefhano i kerekeni ya The Light of Man Christian Centre. Ndi khou hasha ndi hanefhano studio, ndi kha shango ḽa Lambani, Limpopo Province, kusini kwa Tshamulao. And then vha ḓo ri farela arali khamusi network i sa khou tou ita zwavhuḓi, vha nga ḓi wana zwi tshi nga i then dzi pictures dzone dzi tonga khamusi a dzi khou tou vhonala zwavhuḓi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Sa thungo ya mahayani ri vha i na network problem hune tshiṅwe tshifhinga i network i vha sa thu tou vha strong nga heyo nḓila hune ya kona u ṱanganedza dzi signals then nga nḓila khulwanesa vhukuma vhunga i then u broadcaster muyani zwi ṱoḓa i network ya strong vhukuma. And then fhedzi ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Baba i dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ri khou vha livhuwa kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Mudzimu wanga ri khou rabela khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Baba ndi tshi kumedzela mushumo wononi, ndi tshi kumedzela tshumelo heinoni, ndi tshi ri Mudzimu wanga kha vha wane dzithendo na vhugala kha zwoṱhe. Yehova khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhone vho luga, vhone vha fhulufhedzea vha tshila. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro ṱulutshela u ḽa zwi bvaho kha vhone khotsi. Mudzimu wanga kha vha ri dededze, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vha ri dzumbululele. Ipfi ḽa vhone kha ḽi dzhene nga ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu ḽi ṱoke midzi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu khotsi anga ri yo tshila, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tshi tevhedza Mudzimu wanga zwine vhone khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri laya zwone. Ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, Khotsi anga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ndi tshi khou kumedzela muthu muṅwe na muṅwe, Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu o lavhelesaho na vhoṱhe vhane vha kha ḓi o lavhelesa hounoni mulaedzwa, Mudzimu wanga, kha social media dzoṱhe dzo fhambananaho, hu nga vha i kha Facebook, hu nga vha kha YouTube. Ndi tshi ri, Mudzimu wanga, kha vha mu tonde, vha mu fhaṱutshedze. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, vha ḓise nzumbululo ya Ipfi ḽa vhone, Khotsi. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ri khou vha livhuwa kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi kumedzela muya wanga, ndi kumedzela mbilu yanga, ndi kumedzela ngelekanyo dzanga, ndi kumedzela Yehova Khotsi anga maluvhi anga, ndi tshi ri kha zwi vhe tshidzimu tshikhethwa tshi tshilaho tshine tsha ṱanganedzea phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha vhone Khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa, ndi tshi ri Muya Mukhethwa kha vha take over, kha hu vhe vhone vha langaho, kha hu vhe vhone vha vhusaho, Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazarita. Amen. Ndi tshi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Blessings and Curses part 8. Ṋamusi nga dzi 27 dza November 2020 ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, phaṱhutshedzo na masamba. Ri ḓo zwi humbula i zwavhuḓi zwa uri then ri kati ri tshi khou sedzana i and then na fhungo heḽinoni ri tshi khou lavhelesa zwiteṅwa i zwine i zwa vha fhasi ha ṱhoho ine ya ri How will I know that there is a curse in my life or in my family? Ndi ḓo zwi ḓivha hani zwa uri hu na samba kha vhutshilo hanga kana kha muṱa wanga? Ndi ḓo zwi ḓivha hani zwa uri hu na samba kha vhutshilo hanga kana kha muṱa wanga? Zwino ri vha ri tshi khou lingedza i then u sedza zwiṅwe zwa zwiteṅwa zwine i zwa vha tsumbedzo yo sumbedzisa zwa uri kha vhutshilo hau Arali hezwo zwithu zwi tshi khou itea, hu na possibility kana hu na khonadzeo ya uri hu nga vha hu na samba kha vhutshilo hau, hune the moment hezwinoni ri tshi to swika hune ra wanulusa hezwo, ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma zwa uri nṋe na vhone ri swike hune ra zwi dzhiela nṱha, ri diḽane na nyimelo heyo ine ya vha hu nori then i vha i tshi khou sumbedzisa na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then hu itela zwa uri then samba heḽo ḽi swike hune ḽa bva then kha matshilo ashu kana muṱani washu. Zwi amba zwa uri arali hu na mbonalelo, hu na iṅwe ya dzimbonalelo dzine ra vha ri tshi khou dzi amba hafhanoni, vhone zwi amba zwa uri vha khou tea u diḽana na samba heḽo, and then hu itela zwa uri Mudzimu a vha vhofholole a vha bvise kha samba heḽo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi a zwi amba zwa uri vhathu vhanga vha ḓo lovha nga u shaya nḓivho. Tshiṅwe tshifhinga then sa vhatendi ri a zwi dzhiela fhasi nga maanḓesa badi, ra humbula zwa uri hai, a hu na khakhathi, Mudzimu vha ḓo vha na pulane, Mudzimu vha ḓo ḓi mbofholola arali vha tshi khou funa u mbofholola na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri nṋe na vhone ri tshile ro vhofholowa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Yesu Kristo vho vhonala hu itela u ḓo thuthekanya mishumo yoṱhe ya muvhi Sathane kha matshilo ashu, kha miṱa yashu, kha vhumatshelo hashu, and then hu itela zwa uri nṋe na vhone ri tshile ro vhofholowa musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Fhedzi hai, kha nṋe na vhone ipfi ḽa Mudzimu ḽi vha ḽi tshi khou sumbedzisa zwa uri Mudzimu vha ri ṱhoga nṋe na vhone ri tshi vha na nḓivho. Arali ra sa vha na nḓivho ri a lovha. Na uri ro rembuluwa ri tshi ḓivha then wa ṱaḓulu-ṱaḓulu ri na vhushaka na Murena Yesu Kristo, ra shaya nḓivho ri a swika hune then ri a kundelwa nga zwinzhi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then nga u ralo ndi zwa vhuṱhogwa hezwi ro rembuluwa, ri tea u guda ri ḓivhe havhanoni Murena Yesu Kristo, ri ḓivhe havhanoni Muya Mukhethwa, ri ḓivhe havhanoni Khotsi ashu wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ri ḓi ḓivhe na riṋe vhuimo hashu zwa uri musi ro rembuluwa ro ṱanganedza tshilidzi tsha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, vhuimo hashu ndi vhufhio, ndi zwifhio zwine ra tea u zwi bveledza, ndi zwifhio zwe Mudzimu vha zwi bveledza kha matshilo ashu, zwine Mudzimu vho ri ṋekedza zwone uri nṋe na vhone ri ḓiphine musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, and then uri nṋe na vhone ri zwi dzhiele nṱha vhukuma, ri zwi limuwe. A zwiho kha Mudzimu fhedzi lini, na riṋe ri na tshipiḓa tshine ra khou tea u tshi tamba musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A zwiho kha Mudzimu fhedzi. And then ngauralo ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi vha ḽa zwi amba zwa uri vhathu vhanga vha ḓo lovha nga u shaya nḓivho. Zwi amba zwa uri a si mafhungo a u rembuluwa fhedzi nda ṱanganedza Murena Yesu Kristo zwa vha zwo fhela. Zwi amba zwa uri ndi na mushumo wa uri ndi vhe na nḓivho. Ndi vhuḓifhinduleli hanga, a si vhuḓifhinduleli ha Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi vhuḓifhinduleli hanga ho uri nṋe ndi vhe na nḓivho. Mudzimu a vha nga ḓo swika hune vha fositela nḓivho kha nṋe arali nṋe ndi sa ṱoḓi, ndi si na na lutamo na u swela uri ndi gude, ndi ḓivhe Ipfi ḽa Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu, ndi tshimbile tshedzani tsha Ipfi ḽa Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu. And then ndi mushumo wa nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri tea u ḓiphuruva ri ḓivhe nga ha muvhuso hounoni we ra u ṱanganedza, ri ḓivhe nga ha tshedza hetshinoni tshe ra tshi ṱanganedza, ri ḓivhe nga ha vhanoni Murena Yesu Kristo vhane ra ro vha ṱanganedza, ri ḓivhe nga ha vhanoni Muya Mukhethwa vhane vha ri ranga phanḓa, vhane vha ri farisa, vha ri ṋekedza nzumbululo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Nṋe na vhone ri na mushumo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha musi ro rembuluwa. A zwiho kha Mudzimu fhedzi lini. Nṋe na vhone ri na tshipiḓa tshine ra khou tea u tshi tamba kha matshilo ashu. Zwino ndi ngazwo vha tshi vhona ro rembuluwa roṱhe ri vhatendi, mara vha ḓo wana uri ro fhambana. Ro fhambana, tshiṅwe tshifhinga vhaṅwe vha swika hune vha nga ri, Ha, houḽani u tou nga Mudzimu vha mu funesa, houḽani u tou nga hei amba na Mudzimu, Mudzimu vha mu pfa na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Zwi vha zwo bva kha mini? Zwi vha zwo bva kha u ḓikumedzela, wa guda, wa ḓigudisa uri ndi zwifhio zwine zwa vha nḓuni ya Khotsi anga, ndi zwifhio zwe Mudzimu vha nṋekedza zwone, vha zwi bveledza freely kha uri nṋe ndi ḓiphine ngazwo. And then wa ḓivha hezwo zwithu, wa kona u vha na lutendo na musi u tshi khou swika hune wa ṱhoga u tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, u a kona u zwi limuwa zwa uri Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho nṋekedza hezwinoni zwithu. A zwi ngo fanela uri nṋe sa ṅwana kana sa muḓuhulu wa Abrahamu ndi tshile ndi tshi khou tambula, ndi tshile ndi nga fhasi ha dzimbofho, ndi tshile ndi nga fhasi ha zwifhio na zwifhio. And then hu na zwe Khotsi anga wa ṱaḓulu vha zwi bveledza hu itela zwa uri nṋe ndi ḓiphine musi ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then wa swika hune wa ima wa vha na lutendo luhulwanesa nga maanḓesa badi. And then wa thuthekanya muya ufhio na ufhio une unga vha muya wa masamba kha vhutshilo hau. And then wa swika hune wa wana kudzea, wa putuluwa, wa bva kha samba heḽo. Wa swika hune wa ḓiphina nga zwe Mudzimu then vha u ṋekedza zwone u tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ro no sumbedzana zwipiḓa zwo vhalaho vhukuma zwine ri vhona ngazwo zwa uri hu na samba kha vhutshilo ha hounoni muthu. And then arali vha nga zwi humbula zwavhuḓi vhuḓi ro amba nga mafhungo a malwadze, hu na malwadze ane malwadze ayo ro ambesa zwinzhisa vhukuma ri tshi khou vhala kha bugu ya Deuteronomio and then chapter 28 and then ndi zwinzhisa vhukuma zwithu zwe ra discussa then kha nakudze kha topic heinoni. Ndi malwadze ane arali haya malwadze o ḓa nga nṱhani ha samba kha vhutshilo havho vhone. Ndi malwadze ane na musi vha to ṱuwa vha ya ha dokotela, vha to ṱuwa vha ya sibadela na mini zwi ṱongo to ralo ha fholi haya malwadze lini. Maṅwe zwi a swika hune then vho ya sibadela kana vho ya ha dokotela hayo malwadze a swika hune anga o fhola mara vha ḓo wana a tshi khou bva kha tshiṅwe tshipiḓa tsha muvhili wavho vhone. And then vha tshi treatiwa afho ḽa shavha heḽo dwadze ḽa ya ḽo bva kha tshiṅwe tshipiḓa tsha muvhili na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then arali ḽi dwadze ḽine ḽa vha ḽa fara tshipiḓa tsha muvhili ngo to ralo ngo to ralo. Tshiṅwe tshifhinga wa wana zwi tshi ima nyana hezwo zwithu hu si kale kale zwa dovha zwa vhuya na mini zwoṱhe ngo to ralo nga nṱhani ha zwa uri origin yazwo kana vhubvo hazwo hu vha hu samba kha vhutshilo havho vhone kana vho zwi inherita zwo bva hangei kha vhomakhulukuku zwo ḓa nga kha samba kha lushaka lwonolwo lune vhone then vho bebiwa vha tshi bva kha lutsinga lwonolwo. And then nga u ralo nṋe na vhone ri tea u vha na nḓivho na hezwi zwithu. Ndi afhio malwadze ane vha wana a sa fholi? Ndi afhio malwadze ane vha wana a tshi wanalesea nga nḓila khulwanesa vhukuma kha lushaka lwa havho? Na mini zwi ṱongo tou ralo. Tshiṅwe tshifhinga vha ḓo wana zwa uri ndi nga nṱhani ha samba. Zwino ndi ngazwo hezwinoni zwithu ra guda ra ḓivha hezwinoni zwithu ri a kona u dzula fhasi ra ita survey kha nakudze kha lushaka lwa hashu ra sedzulusa na mini zwi ṱongo tou ralo ndi malwadze afhio ane a athakha nga maanḓesa badi lushaka lwashu. Ndi nyimelo dzifhio dzine dza athakha nga maanḓesa badi then lushaka lwashu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwifhio na zwifhio vha wana uri ndi malwadze and then tsha vhuvhili tshe ra discuss ngatsho vha wana uri is barrenness or impotence. Vha wana uri vhathu a vha khou vha na mbebo hafho ndi vha vhanna ndi vha vhafumakadzi a u bebiwi a wa munna vha wana uri has a low sperm count. And then zwine zwa amba zwori then vhunna hawe hu vha hu si na maanḓa hune a nga swika hune a kona u swika hune a kona u bveledza ṅwana. And then kha wa mufumakadzi a vha barren zwi amba zwori ndi u vha muumba ha koni u swika hune a nga beba ṅwana na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hanoni lune zwi ṱoḓa tsedzuluso na nḓivho. Ro thetshelesa hanoni mafhungo and then ri a kona u dzhena kha survey ra zwi tshekuluse zwithu kha lushaka. Tshiṅwe tshifhinga ri vha ri tshi khou tambula, ri sa khou tambula nga nṱhani ha zwa uri ndi zwithu zwe riṋe vhaṋe ra tou ḓiitela lini. Zwo ḓa nga kha lushaka. Vhomakhulukuku washu hangei murahu vho swika hune vha khakha na mini zwoṱhe ngo tou ralo, kana vho swika hune vha khakhela muṅwe muthu a bula samba zwa uri a hu na khamusi kana vhana vhane vha ḓo bebiwa kha holunoni lushaka. Vhathu vhoṱhe vhane vha ḓo bebiwa, vhana vhathu vhane vha ḓo bebiwa zwino kha lushaka holunoni a vha nga bebi. Na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha wana nangoho zwi tshi khou ralo. Kana vha ḓo beba vhana vha vhasidzana fhedzi, vha wana nangoho zwi tshi khou ralo. Kana vha ḓo beba vhana vha vhatukana fhedzi, vha wana zwi tshi khou tou ralo. Vha wana hu sa bebiwi ṅwana wa mutukana kha afho muṱani na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then tshiṅwe tshe ra discuss ngatsho ndi mafhungo a family breakdown. And then vha wana vhathu vha tshi khou ṱalana na kha dzimbingano, vha wana na vhana then vho khotsi na vhana vha khou fhambana, hu khou vha na dzinndwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ya si izwo muṅwe na muṅwe a fara dzawe, even na kha lushaka wa wana uri a hu na pfano na nthihi na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then family breakdown ndi zwine shango ḽi khou lila ḽi khou dzinginyea ngazwo hezwinoni zwithu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha na hanefhano South Africa. Vha ḓo wana uri vhana then a hu na vhushaka havhuḓi na vhabebi na vhana, a hu na vhushaka havhuḓi vhukati ha vhabebi kha khotsi na mme, a hu na vhushaka havhuḓi then kha mashaka, a hu na vhushaka havhuḓi then even na kha community na kha shango a hu na pfano na mini zwoṱhe ngo to ralo, hu dzula hu na dzi division na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi vha zwi khou sumbedza masamba hezwinoni zwithu. And then tshiṅwe tshe ra discuss ngatsho arali vha nga zwi humbula zwavhuḓi then vhege yo fhelaho Ḽavhuṱanu ḽo fhelaho arali ndi sa khou khakha ro discuss nga fhungo ḽa poverty vhushai. Vhushai hune vha ḓo wana muthu a tshi khou tou denengedza vhushai mani a tshi tou vhu fara zwavhuḓi sa gumba uri ha na mini a tou ḓiimelela nga vhushai. Ndi uri na musi arali a tshi khou a tshi khou ambiwa naye a tou nakudze uri nṋe ndi khou dzhielwa fhasi nga nṱhani ha zwa uri ndi khou shaya. Ndi uri tshiṅwe na tshiṅwe ndi uri ndi vhushai hawe, tshiṅwe na tshiṅwe u nyaga u dzumbama nga vhushai na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Ha tonga vhushai ndi lupfumo kana ha tonga vhushai ndi tshiṅwe tshiḓolo tshine tshi kunga nga maanḓesa badi ende tshi ḓura nga maanḓesa badi lune then ri tea u zwi dzhiela nṱha hezwinoni zwithu. Zwi a swika itiswa nga muya une wa vha hone kha ngelekanyo dza muthu. Ndi uri ene u ḓi pfa hezwi ri ha nṋe ndi wo shaya mani, nṋe ndi wo tambula mani na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwo indoctrinatiwa mihumbuloni ya muthu hafhanoni, mimuya mivhi i fara ngelekanyo dza muthu hune a to ḓi pfa zwori zwa vhukuma kuma ene u right hezwi a tshi khou shaya kha litshiwe a to ralo na vhushai hawe. Sa zwe nda amba ndi uri zwa tonga ndi tshiṅwe tshiḓolo tsha expensive nga maanḓesa badi kana ndi iṅwe jewel ine i ḓura nga maanḓesa badi hu no ri then vhushai roṱhe ri tea u vhu shavha. A vhu ngo luga vhushai na luthihi. U shavha vhushai ndi u ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Yesu Kristo vho vhonala u itela u kwashekanya dzhogo heinoni ya vhushai. Zwino ndi ngazwo vha wana kha lushaka na mini zwoṱhe ngo to ralo hu tshi khou tambuliwa nga maanḓesa badi, hu tshi khou shaiwa ha shaiwa na zwiḽiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then vha shaya vha shaya na delele mvula yona. And then vhaṅwe vha bva vha vho pala delele vha vhuya vho ḓadza na zwi vho ḓadza zwiravha zwavho vhone vha balelwa. And then mara delele ḽi sa tou rengisiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhushai vhu a dina mani vhone. Vhushai a vhu ngo luga na luthihi, vha songo vha denengedza vhushai. Vhushai vha tea u tou lwa naho ngoho zwa vhukuma vho tou sema na maṋo. And then vhushai a si tshithu tshine vha nga tou tshi fara vha tshi denengedza vha tou nakudza uri nṋe ndi uri a thi fariwi zwavhuḓi ngori nṋe ndi khou shaya, nṋe thi funiwi ngori nṋe ndi khou shaya, nṋe thi tshiṅwe na tshiṅwe ndi uri ndi khou shaya, tshiṅwe na tshiṅwe ndi uri ndi khou shaya. Vha tou pfha u tou nga vha khou amba nga maanḓesa badi, vha tou pfha u tou nga vha na reason yavhuḓisa nga maanḓesa badi. Ndi nga nḓila ine vhathu hafhano fhasi ha murunzi Saṱhane o vha o vha o vha indoctrina. U indoctrina ndi u fometha mihumbulo ya muthu, ndi uri mihumbulo ya muthu ya vha nga nḓila ine ndi uri a pfha a tshi khou ḓi ṱanganedza nga maanḓesa badi. Nṋe be nṋe thi fani na vhone, ndi na musi u tshi khou amba naye khamusi zwo puḽana vho zwiṅwevho zwithu zwavhuḓi, nṋe be nṋe thi fani na vhone na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then a tou pfa u tonga u nṱhesa nga maanḓesa badi u khou amba mafhungo a vhuḓisa nga maanḓesa badi, and mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi haya. And then hu na vhushai hune vhone hovho vhushai na musi zwo tou ralo nda ri ndi khou vha ṋekedza vhurukhu, vhurukhu honovhu vha tshi khou vhona zwa uri u khou penya nga maanḓesa badi nda vha ṋekedza, vhone vha tshi tou vhu ambara fhedzi houḽa u penyelela hu mbo ḓi shavha. Ndi vhuḽa vha sokou vhonalesa ḽiṅwe ḽirukhu ḽiṅwevho heḽo ḽi sokou itisa zwiṅwevho na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Vho tou ḽi ambara, ndo ḽi bvula hanefha nda vha ṋekedza uri kha vha ambare vhone. Ḽi mbo ḓi dzhenwa nga vhushai heḽo ḽirukhu ḽa mbo ḓi vha nga nḓila iṅwevho ine vha wana ngoho ḽi si tsha sedzea no sedzea. Ngani? Nga nṱhani ha mini? Nga nṱhani ha muya hounoni, ngori ndi muya hounoni. Muya u bveledza zwitshakatshaka zwinzhisa nga maanḓesa badi kha matshilo a vhathu. Ri khonṱhurolwa nga muya, a hu na muthu a sa khonṱhurolwiho nga muya lini. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone ri tshi tea u khonṱhurolwa nga muya mukhethwa. Ende ri tshi khonṱhurolwa nga muya mukhethwa, na musi ri tshi khonṱhurolwa nga muya mukhethwa, arali ra sa kona u ḓivha mafhungo ngoho, muya muvhi u a kona u vha na impact kha matshilo ashu. Zwi tshi khou bva kha dzi mbofho na dzi dzhogo dzine dza vha hone, dzine dzi khou tea uri nṋe ndi discover ndi ḓivhe mafhungo ngoho, mafhungo ngoho a mbofholole. Zwino ndi ngazwo ro kuvhangana madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi and then hu itela zwa uri ri funzane, ri dededzane, ri ḓivhe mafhungo ngoho, hu itela zwa uri ri kone u ima ri hanedzane na muya hounoni wa vhushai kha muṱa, wa vhushai kha lushaka na mini zwoṱhe ngo to ralo, ri vunḓe dzhogo heinoni na mini zwoṱhe ngo to ralo. Then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshe ra guma khatsho hetshinoni zwino madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi and then ṋamusi kha part 8 nga dzi 27 dza November 2020 and then ndi a tenda zwori ndi Friday yo fhedzisela ya ṅwedzi wononi wa November. Ndi Friday yo fhedzisela ya ṅwedzi wononi wa November ngori Friday ine ya khou tevhela i ḓovha ya dzi 4 dza December ṅwaha wo fhela, ṅwaha wo fhela and then Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi arali vho nthetshelesa dzi series dzoṱhe dze nda vha ndi tshi khou dededza na mini zwoṱhe ngo to ralo nga ṱhoho heinoni ndi a vha vhudza vhone kha vha ḓi gudise arali na ngo vha vha sa khou tevhelela kha vha ye kha Facebook vha ye kha page yanga and then kha Facebook and then vha ḓo kona u wana milaedzwa yoṱhe. Hu na milaedzwa minzhisa nga maanḓesa badi mara vhone kha vha sedze series dzine dza vha dzi khou amba nga blessings and curses. Vha ḓo i wana yoṱhe u bva kha part 1 u vhuya u swika kha part 7. Part 8 vha khou ḓo i wana musi ri tshi fhedza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi nga tshilidzi tsha Waṱaḓuluṱaḓulu. Zwino mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma vha dzule fhasi vha thetshelese, hu u itela na zwa uri vha tshi pfuka ṅwaha hounoni, vha pfuke ṅwaha hounoni vho swiela zwithu zwoṱhe and then vha na nḓivho na vhuṱali, vho dealana na dzinyimelo dzoṱhe dzine vha khou zwi vhona zwa uri no man hezwinoni zwithu hafhanoni zwine zwa khou discussiwa ndi zwithu zwine ndi khou zwi vhona kha lushaka lwa hashu. Ndi dzi nyimele dzine ndi khou ḓi dzi vhona na kha mashaka anga, ndi dzi nyimele dzine ndi khou ḓi dzi vhona even na kha vhutshilo hanga na mini zwoṱhe ngo to ralo. Then zwi a kona u vha thusa uri vhone then vha ṱoḓe tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha dealane na nyimelo heyo and then vha phuruluwe vha bve and then kha tshikwekwe hetsho vha cross ṅwaha then vhone vho vhofholowa. And then zwi a vha zwithu zwavhuḓisa nga maanḓesa badi hezwo, ngori na musi arali wa ri aowa ndi ḓo ya kha muḓinḓa wa Mudzimu nda rabeleliwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi khou rabeleliwa. Mudzimu vha vha tshi zwi ḓivha zwa uri hu ḓo vha na vhaḓinḓa vha Mudzimu vho ḓolisiwaho nga maanḓesa badi, vhane vha ḓo ri rabelela fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mara Ipfi ḽa Mudzimu hafhanoni ḽi amba zwa uri ni ḓo ḓivha mafhungo-ngoho, hone mafhungo-ngoho a ḓo ni vhofholola. Ipfi ḽa Mudzimu a ḽi ngo amba zwa uri ni ḓo ḓivha muporofita, muporofita u ḓo ni vhea tshanḓa na vhofholowa. Ni ḓo ḓivha mufunzi, mufunzi u ḓo ni vhea tshanḓa na vhofholowa. Ni ḓo ḓivha muivangeli, muivangeli u ḓo ni vhea tshanḓa na vhofholowa. Ipfi ḽa Mudzimu a ḽi ngo ralo lini. And then nṋe na vhone ri na vhuḓifhinduleli ha uri ri ḓivhe ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ri ite survey kha matshilo ashu, survey then kha miṱa yashu, survey kha lushaka lwa hashu na mini zwoṱhe ngo tou zwoṱhe zwine ri khou zwi vhona zwi tshi nga ndi phetheni zwi khou ḓi bvelela zwi tshi ḓi nakudzea na mini zwoṱhe ngo tou ralo. And then zwine a ri zwi funi hezwi zwithu a zwi ngo kuna, si zwithu zwavhuḓi zwine zwi a ṱanganedzea kha lushaka. Ri tea zwa uri ri ṱoḓane na tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri diḽane nazwo na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then na musi ndi tshi vho ya phanḓa then ha tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kana tshumeloni, hune ndi tshumelo ya tshilidzi, ndi tshumelo ya deliverance kana ndi khou ya kha muḓinḓa wa Mudzimu, and then nṋe ndo no ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndo no ḓi lugisela na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi vha zwo leluwa uri samba heḽinoni ḽi kwashee, vha si tsha dovha vha vha na thaidzo na luthihi, na vhana vhavho vha si tsha dovha vha vha na thaidzo, na lushaka lwavho lwo vhofholowa nga kha vhone. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo, ane nṋe na vhone then ri khou tea u zwi dzhiela nṱha. Zwino kha ri dededzane matukwana a ḓuvha ḽa ṋamusi then kha part 8, hune ṋamusi ri vha ro sedza kha tshiteṅwa tshine tsha vhidzwa u pfi lack of vision. Lack of vision, hune ndi u shaya bono, u shaya bono, u shaya bono. U shaya bono. Zwino ri tshi sedza heḽinoni ipfi ḽa, ḽa bono, vision, vision, vision ndi mini kana bono ndi mini? Ri humbule hu na vhathu vhane vha shaya bono zwi sa khou itiswa nga nṱhani ha samba lini. And then zwi khou itiswa nga nṱhani ha zwa uri vhone vhaṋe vha tou vha a vha ṱoḓi u vha na bono, a vha ṱoḓi u puḽana zwithu zwavho, a vha ṱoḓi u dzula fhasi vha elekanya, vha sedzulusa na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ṱoḓa na tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na zwine vha khou ḓi pulanela kha vhutshilo na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then hu si nga nṱhani ha zwa uri hu na hu na samba kha matshilo avho. Ri tea u zwi humbula hezwo zwithu. Hu na vhane zwi khou itiswa nga nṱhani ha ignorance, nga nṱhani ha zwa uri aowa u khou vhona a tshi khou fushea nga vhutshilo hune a vha a tshi khou tshila hone, a vhona uri ha ndi right nṋe a thi vhuyi nda ṱwa ndi tshi khou lilela zwitshakatshaka zwinzhi zwinzhi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ende tshiṅwe tshifhinga zwi khou itiswa nga madimona even na samba hu si na na samba lini, madimona a tshi khou tou limiter uri ene a pfhe a tshi khou fushea nga zwiṱukuṱuku zwenezwo zwine u vha a tshi khou vhona vhutshilo hu hone hu maṱhakheni khae. Matsiko hu na zwinzhisa nga maanḓesa badi zwine Mudzimu vho ri vhetshela zwone, zwine nṋe na vhone ri khou tea u zwi swikelela kha vhutshilo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri ḓo tshila sa havhaḽa vhe vha tshila tshifhingani tsha kale, vhe vha phusha nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha phusha nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha vha na nḓivho khulwanesa vhukuma, vha swika hune vha tumbula vhunzhisa ha zwithu zwine ṋamusi ndi zwone zwine ra zwi shumisa even na zwibadela, ra zwi shumisa even na gai gai hoṱhe and then mara ra sedza mafhungo a innovation na mini zwoṱhe ngo to ralo hu tshe na vhunzhi ha dzi innovation dzine dza vha dzi tshi khou bvelela lini. And then hu no ri dzi innovation idzo dzi khou tea u itwa nga u bveledzwa nga vhonnyi, nga vhoriṋe. Nga nṱhani ha zwa uri ri khou ḓifha tshifhinga, ri khou ḓi nyadza ra ḓi dzhiela fhasi, ra tou humbula nga vha kale vho innovator vho bveledzaho zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo khamusi kana uri ḓuvha ḽi tshimbilisa hani, ṋaledzi dzo tou itisa hani, u ya kha space zwi nga nḓila ḓe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi wana uri ndi zwifhio zwiṅwe zwine nda ḓo tea nda zwi tumbula zwi amba uri ndo fhedza zwo fhelela hezwi zwithu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhone vha nga si vhe vha fhedze hezwinoni zwithu. Hu na zwithu zwinzhisa vhukuma, havha vho tou ri rengela phanḓa ende vha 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 tshi khou tou fhala nga nṱha. Nṋe na vhone ri tea u tou dzhena deeper, ri dzhene deeper ri discover vhunzhisa ha zwithu zwine zwa ḓo kona u swika hune zwa kona u thusa lushaka, zwa thusa ḽifhasi na mini zwoṱhe nga u tou ralo. U fana na zwino then hu na mafhungo a corona virus na mini zwoṱhe nga u tou ralo, ri khou ḓi wana mashango then a khou lwisa nga nḓila dzoṱhe u discover Then immunation ine ya ḓo kona uri i kone u hayela vhathu kha fhungo ḽa dwadze heḽinoni. Ho no ḓivha na mashango manzhisa vhukuma ane o no ḓi discovera sa fhano South Africa hu na mishonga no tonga i ya swika mishonga miṋa. Ine yo no ḓi discoveriwa, ine i khou ḓi sedzulusiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, u vhonala uri aowa then i nga tendana uri i implementiwe, then i shumisiwe kha vhathu uri tshitzhili hetshinoni tsha COVID-19 tshi si swike hune tsha dovha tsha vha na maanḓa o kona u fhirela kha vhaṅwe vhathu. Then mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo. Ngauralo hu na zwithu zwinzhisa vhukuma vhunga ri tshi khou tshila kha shango ḽine ḽi vha ḽi tshi khou developer, hu na dzi changes, hu na mafhungo a adaptation, hu na mafhungo a mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhunzhi ha zwithu then zwi vha zwi khou shanduka ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Ri khou lila na nga mafhungo a na kudzi a climate change na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwine zwa zwi siho hezwinoni zwithu tshifhingani tsha kale. Ngauralo zwi khou ṱoḓa nṋe na vhone vhane ra khou tshila kha tshifhingani tshino ri bveledze zwithu zwiswa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngo ralo and then a hu tea u vha hu na masamba kha matshilo ashu, a hu tea u vha then hu na u ḓi limiter wa ṱanganedza muya hoyo wa nakudzi wa low self esteem, u ḓi dzhiela fhasi uri a nṋe vho ndi tshi khou bva lambani dongi yo fhela u luga, ndi tshifhio vho tshithu vho tshine nda nga tshi kona u vho tshi bveledza vho na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi ngo ralo lini. We must have a vision, we must have a vision. Vision zwi amba uri mini? Zwi amba uri direction, zwi amba uri vhuyo. Ndi tea u vha na vhuyo, kha ndi vhe na vision. Zwino iḽi ipfi ḽo uri vision ḽi amba uri mini? Vision is the ability to see, ability to see, u vha na maanḓa u kona u vhona. Ability to see, zwino ndi ngazwo na musi arali vha tsheka kha dictionary vha a kona u zwi vhona hezwinoni zwithu. Vision is the ability to see. To see, which means is sight or eyesight, sight or eyesight. Hezwo vho dzula afho vha vha tshi khou kona u mbona, hezwo vho lavhelesa, and then through Facebook vha vha tshi khou kona u mbona, and then vha na ability yo kona u mbona, and then physically nga maṱo hanoni. And then vision, something that you imagine, that is a picture that you see in your mind, something that you imagine, tshithu tshine vhone vha kona u tshi humbula kana u tshi elekanya, tshi vha tshifanyiso kana tshinepe tshine tsha vha muhumbuloni wavho, tshithu tshine vha tshi elekanya tsha vha tshifanyiso gai kha ngelekanyo dzavho, ndi vision. It's a vision. Zwe zwi khou ḓi amba zwenezwo tshithu tshithihi, vision. Zwino arali ra nga sedza spiritually, a vision is something seen in a dream. Zwino ri tshi khou sedza kha sia ḽa tshimuya, vision kana bono ndi zwine vha kona u zwi vhona vha gai, vha muloroni, vha tshi khou lora, vha tshi khou lora vha kona u vhona. Vha nga ḓi vhona vhone vha tshi khou tshimbila, kana vha vhona muṅwe muthu, kana vha vhona gogo na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha vhona zwithu zwi khou itea na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi mini? Is a vision. We call that vision. Vision is something seen in a dream, kha muloro, ndi zwine vha kona u zwi vhona vho eḓela nga kha muloro, kana kha trance. Trance, ri tshi ri trance, vha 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 hafu awake and half asleep, vha vha tshi nga vha eḓela vho vuwa, vhone vha tshi khou zwi pfha zwine zwa khou itea na u kona u zwi vhona zwine zwa khou itea na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara vha si na control khazwo. Ndi zwine zwa itea zwa tonga vho to freezer, mara vhone dzi senses dzavho dzi on, vha tshi khou kona u zwi ḓipfa vhone vhaṋe. Ndi hezwi zwine ra zwi vhidza uri is a trance, is a trance. Zwi fana na mini? Na mafhungo ri nga tori mini, is ecstasy. Ecstasy ya tonga ndi pfi, ndi pfi ḽa vhuḓi enelo. Trance and ecstasy zwi nga zwi nyago yelana nyana hezwo zwithu. And then ndi mafhungo a vision kana mafhungo a bono is a supernatural appearance that usually conveys a revelation. Supernatural appearance that usually conveys a revelation. Zwi amba zwori ndi mbonalo kana ndi mbonalo kana ndi mbonalelo kana ndi u vhona zwine a zwi koni u vhonala nga maṱo hanoni a muthu, nga maṱo a ṋama lini. And then zwine zwi vha zwi nzumbululo kana zwi tshi khou ḓisa nzumbululo kha vhutshilo hau kana kha vhaṅwe vhathu. Zwi amba zwori unga kha ḓi vhona hezwo zwithu, appearance heyo kana hezwo zwine wa vha u tshi khou zwi vhona, u tshi khou zwi vhonela muṅwe muthu, kana u tshi khou zwi vhonela vhaṅwe vhathu, kana u tshi khou zwi vhonela shango, kana u tshi khou zwi vhonela ḽifhasi. U fana na mafhungo a COVID-19, hu na vhaḓinḓa vha Mudzimu vhe vha zwi vhona hezwinoni zwithu zwori hu khou vha na dwadze ḽine heḽo dwadze ḽi ḓo vha dwadze ḽine ḽa vha ḽi tshi khou fhufha muyani. And then a ḽi ngo ḓo sokou tou vha dwadze zwaḽo lini, ndi dwadze ḽine even na mashango o pfumaho vhukuma a kha ḓo lila ngaḽo na mini zwi ṱongo tou ralo. And then ndi zwithu zwine vha kona u zwi vhona hezwinoni zwithu in an appearance, vha zwi vhona zwi tshi khou itea na kha mashango a tshi khou lila na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ḽifhasi ḽi tshi khou lila na mashango o pfumesaho vhukuma, first world countries and third world countries, dzi tshi khou lila nga vhulwadze vhuthihi, zwi si na ndavha zwa uri vhathu vha na tshelede na kana a vha na tshelede, shango ḽi khou shaya na kana ḽi shaya. And then ndi hayo mafhungo, and then ndi mafhungo haya ane ra vha ri tshi khou discuss ngao. Then lack of vision, lack of vision, u vha muthu a shayaho mini, a shayaho bono, a shayaho bono. Zwi a itea hezwo zwithu nga nṱhani ha mini? Nga nṱhani ha zwa uri then hu vha hu na samba kha vhutshilo hau, hu vha hu na samba kha vhutshilo hau. Zwino kha ri vule ipfi ḽa Mudzimu hafha kha Deuteronomy chapter 28 verse 29. Deuteronomy chapter 28 verse 29. Deuteronomy chapter 28 verse 29. Yone i vhalea nga u rali: U ḓo xela-xela hu masiari wa nga bofu ḽi sa vhoni, nyendo dzau a dzi nga vulei, a dzi nga vuleli, nyendo dzau a dzi nga vuleli. Ndi a tenda uri hafha hu khou nyanga u pfhi nyendo dzau a dzi nga vulei. U ḓo vha wa u thukhuthwa na u ṱangulwa misi yoṱhe, wa kundwa mulamuleli. Zwino vha sedza tshipiḓa tshine nda khou tshi ṱoḓa ndi hetshi tsho tou thoma. U ḓo xela-xela hu masiari wa nga bofu ḽi sa vhoni. U ḓo xela-xela hu masiari wa nga mini? Bofu ḽi sa vhoni. U ḓo xela-xela hu masiari wa nga bofu ḽi sa vhoni. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri hu na samba kha vhutshilo hau. Musi hu na samba kha vhutshilo hau, and then wa swika hune wa ḽa vha samba ḽa u shaya bono, u a xela-xela masiari tshivhangalala, wa tou nga bofu ḽi sa vhoni. Zwi amba zwa uri na hune wa khou tea uri u ye hone u a balelwa u swika hafho fhethu. A zwi konadzei uri u swika hafho fhethu. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri u vho tou nga bofu ḽi sa vhoni hezwi u tshi khou tshila. U vho tou nga muthu ane a vha no ri ha khou kona u vhona. Ṋamusi arali wa ri okay kha bve fhano shangoni ḽa Lambani u khou mu ruma Ṱhohoyanḓou, a nga si swike Ṱhohoyanḓou. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri ha vhoni hoyo muthu, ha koni u vhona zwa uri u ḓo ṱuwisa hani nahone Ṱhohoyanḓou ndi direction ifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri ha vhoni. Zwino then u sa vha na bono ndi zwine zwa ima phanḓa matshilo ashu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U sa vha na bono ndi zwine zwa ri ima phanḓa musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri zwi dzhiele nṱha vhukuma. Ipfi ḽa Mudzimu hafhanoni kha Bivhili ya Tshikhuwa hafho kha Deuteronomia chapter 28 verse 29 ḽi amba zwa uri and thou shall grope at noonday as the blind gropeth in darkness. Thou shall grope at noonday as the blind gropeth in darkness. Zwo ndi zwine zwiḽa zwe ra zwi vhala fhaḽa zwo ri u ḓo xela-xela masiari tshivhangalala. Wa nga mini? Wa nga bofu ḽi sa vhoni, masiari tshivhangalala. Zwino heḽi ipfi ḽa uri grope ḽi vha ḽi tshi khou amba uri mini? Search blindly or uncertainty by feeling with the hands. Search blindly. Zwi amba zwori u vha u sa vhoni and then u vha u sa koni u swika hune wa kona u ḓivha zwori zwine wa khou zwi ṱoḓa zwi gai, ndi ngafhi hune wa khou tea u ya hone uri u nga zwi wana hone na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then zwi amba zwori u ḓo ḓi ṱoḓa mara a u nga koni u ḓivha zwori ndi kha direction ifhio, ndi kha ndi kha ndi thungo ifhio na hune wa khou tea u ya hone. And then zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi musi ri tshi sedza mafhungo a na kudzi, mafhungo a lack of vision. Lack of vision ḽi vha ḽi vha samba ḽihulwanesa nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then zwino sa zwe nda vha vhudza, and then hu na u vha u shaya bono zwi tshi khou itiswa nga nṱhani ha zwa uri muthu ene muṋe o tou vha ignorant, u khou tou dzhiela zwithu fhasi, ha na ndavha na zwithu. Ene muṋe ndi uri Sathane o mu ita uri a sokou tou ṱanganedza zwenezwo matshilele aneyo afhio na afhio. Ene u pfha a right nga maanḓesa badi nga matshilele ayo. A si vhe na aspiration na zeal na passion yo ṱoḓa u swikelela vho zwiṅwe zwithu zwa nṱhesa vhukuma vhutshiloni, zwine ndi mini? Ndi bono ngani? Nga nṱhani ha zwori zwine wa ṱoḓa u zwi swikelela ndi zwine u tea u zwi vhona u thoma. A zwi konadzei uri u lilele u swikelela zwine a u ngo thoma wa zwi vhona. Zwi amba uri u tea u zwi vhona mentally kha muhumbulo wau, zwa fhaṱea kha muhumbulo wau wa zwi vhona. Zwi fana na musi arali ndi tshi nyanga u vha dokotela, ndi tea u ḓivha zwa uri dokotela ḽi nga nḓila ḓe, ndi nga sokou tou ri ndo sokou pfha u tshi khou pfha u na iṅwe position ya u pfhi u nga kha ḓi vha dokotela mani u tshi fhedza tshikolo and wo ita dzi science henedzi na mini zwoṱhe ngo to ralo and then u nga kha ḓi vha dokotela ma ndi khou sokou pfha ndi khou funa vho sokou tou vha doctor na mini zwoṱhe ngo to ralo. A u ḓivhi na zwa uri dokotela ḽo to itisa hani ḽi mushumoni zwine ḽa vha ḽi khou shuma zwone ndi zwifhio zwi nga nḓila ḓe na mini zwoṱhe ngo to ralo and then a zwi konadzei hezwo zwithu zwa uri u swikelele afho fhethu. And then u tea u thoma u vha na tshinepe tsha vhuyo hau wo no swika hafho hune wa khou ṱoḓa u ya hone. Hezwi wo no swika wa ḓi vhona u tshi khou ita zwine wa khou tea u ita zwone hezwi wo no swika kale. Zwi fana na musi arali ndi tshi khou ri okay matshelo ndi khou ṱuwa ndi khou ya Ṱhohoyanḓou, ndi tshi khou ya Ṱhohoyanḓou ndi ḓo swika nda dzhena Spar nda ya Thavhani Mall nda swika nda ya gai gai nda dzhena kha shopho ḽifhio nda renga mini, kha shopho ḽifhio nda renga mini and then Black Friday i khou ḓi extendiwa dzi discount hedziḽa dzi khou ḓi extendiwa na weekend yoṱhe u vhuya u swika vho Monday. Zwi amba uri ndi ndo puḽana zwa uri ndi ḓo kona u swika u renga zwifhio na zwifhio na zwifhio na zwifhio na zwifhio nda kona u swikelela zwone na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino hezwo zwithu ndi tshinepe tshine wa vha natsho gai muhumbuloni wau kha ngelekanyo dzau. Zwi amba zwori ndi zwithu zwine then zwo ralo u a kona u swika hune then wa kona u zwi swikelela hezwo zwithu arali zwa vhukuma u tshi khou swika hune then wa vha nazwo u thoma wa zwi elekanya and then wa kona u puḽana zwa uri ndi ṱuwisa hani, ndi ṱuwa nga tshifhinga ḓe, nda to zwi itisa hani nahone zwi dzhia tshifhinga tshingafhani u bva hafhanoni u ya hangeini na mini zwoṱhe ngo to raloho and then zwithu zwoṱhe hezwi nga nḓila heyo nṋe na vhone mudzimu vho ri ṋekedza then ngelekanyo dzo kona u elekanya uri zwithu zwi nga nḓila ḓe na mini zwoṱhe ngo to ralo uri ndi zwifhio zwine nda khou tama uri ndi zwi swikelele musi ndi tshi khou tshila. Then fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha na mini zwoṱhe ngo to ralo and uri ndi zwi swikelele zwa vhukuma kuma a zwi nga ḓi sokou tou itea nga mistake lini. A riho hune ra vha hone ri songo thoma ra puḽana lini. Arali nda sokou tou ri hanefho hune nda ḓo nakudzea hanefho hune Mudzimu a khou funa ndi tshi nakudzea ngori vhunzhi ha vhathu ṋamusi nga nṱhani ho ḽeka heyi ability Sathane u a vha ṋekedza muya wa u sa khathala. Muya wa u sa khathala a si muya wavhuḓi na luthihi. Ngori zwenezwo zwine Mudzimu vha khou tama ndi tshi vha zwone, kha ndi vhe zwone. And then ndi zwone zwine nṋe Mudzimu vha khou tama ndi tshi vha zwone, Mudzimu vha zwi ḓivha. And ndi nṋe ane nda khou tea u zwi tumbula, hezwi ndo zwi tumbula nda shumana na matshilo anga na mini zwoṱhe ngo to nda sedza nda ḓivhona ndi hezwo zwine Mudzimu vha khou ṱoḓa ndi tshi vha zwone. Hezwi ndo no ḓivhona ndi hezwo, ngauralo zwi a vha zwo leluwa ha nga nṱha na zwe ndo ḓo sedzulusa dzinḓila na mini zwoṱhe ngo to ralo nda evaluator nda researcher zwi dzhia tshifhinga tshingafhani uri ndi swike hafho hune nda khou tea u vha zwine nda vha zwone na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then nda kona u ḓivha zwori ndi ḓo swika nga tshifhinga ḓe na mini zwoṱhe ngo to ralo nga after miṅwaha mingana na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hezwo zwithu zwine zwa ṱoḓea, that is a vision, vision. Vision iyi sa zwine ndo vha ṋekedza dzi definition hafha, ndi a tenda uri vha kone u zwi vhona zwori ndi zwine muthu muṅwe na muṅwe ane a khou tshila physically u a kona u zwi bveledza through mental, nga kha sia ḽa muhumbulo, through your mind, using your own brain, sitting down and plan what is that which you want to achieve, what do you want to be, which is that which you want to have in life. And then vha dzula fhasi vha pulana na mini zwiṱungu uri vho sedzulusa uri okay zwithu ndi zwi wana nga nḓila ḓe, ndi zwifhio na zwifhio zwine zwa ṱoḓea, ndi nga swikelela afha nga nḓila ḓe, ndi zwifhio zwine nda tea u zwi bveledza uri ndi kone u swikelela afha kha vhutshilo. A zwi sokou tou itea sokou tou ri ah then if God want me then to be like this, he will guide me, he will just, I will find myself there at the end. A zwi shumi ngo tou ralo. Zwino ndi ngazwo arali vha nga tsheka iyi ndi mafhungo a bono fhedzi u bva primary u vhuya u swika gai secondary, a si zwo vhuya u swika tertiary, ndi bono. Dzi subject dzine vha vha tshi khou dzi ita even na tshikoloni na mini zwoṱhe ngo tou ralo dzi tea u vha dzi tshi khou yelana na bono ḽavho. Vha songo ita subject nga nṱhani ha zwa uri nṋe ndi khou funesa heyi subject. A nṋe ndi heinoni i easy a i konḓi heinoni, ndi ḓo ita yone ngori i easy a i konḓi. Dzine dza konḓa vha shavha, hu no uri dzine dza konḓa ndi dzone dzine dza vhona uri dzi vha dzi tshi khou ḓo fulufhela bono ḽavho vhone matshelo. Zwino ndi ngazwo vhutshiloni zwi nga heyo nḓila. Zwino ra zwi ḓivha hezwo zwithu musi ri tshi khou ḓi bvelela na pfunzo dzashu, ri khou ḓi bvelela vhutshiloni na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi a vha zwo leluwa nga maanḓesa badi. Even na kha sia ḽa muṱa na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi tea u vha na bono, muṱa wanga u ḓo vha nga nḓila ḓe, ndi ngafhi hune nda ḓo dzula hone, ndi ḓo dzula hanefha kha ḽa Lambani naa, ndi ngafhi hune nda ḓo mala hone, ndi ḓo mala fhano Lambani na kana ndi ḓo mala gai, o to itisa hani hoyo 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 musidzana na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then sa zwine vho tshidziwa na vhane a vho ngo tshidziwa zwi a vha zwavhuḓi uri vha male muthu o tshidziwaho, mara na vhone vho thoma vha tshidziwa. And then nga nṱhani ha zwori uri vhone a vho ngo tshidziwa vha vho mala muthu o tshidziwaho, and then hoyo o tshidziwaho u ḓo hana arali vha tshi khou mu ambisa zwa vhukuma arali o tshidziwa. Not wo sokou tou ḓa vho kerekeni wo sokou tou tshova vho tshifhinga vho lini, he ane vha nga ri ha nṋe ndo mu wana then ha nṋe ndo vha ndi songo tshidziwa, ene o tshidziwa, o vha a songo tshidziwa, ndi havha ndi khou tou tshova tshifhinga. O tshidziwaho a u nga ḓo vha vho mu wana na luthihi, ha wanali na luthihi o tshidziwaho. U ḓo tou vha vhudza vhone uri vhone vha swiswi, nṋe ndi tshedza. Ngauralo vhone vha vho nṋe swiswi, nṋe ndi tshedza. Vha songo vha humbula zwa uri nṋe na vhone ri ḓo ṱangana na luthihi. Ngani? The moment hezwi vhone vha tshi tou rembuluwa vha tshi ṱanganedza Murena Yesu Kristo, and then hu a vha na tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tsha ḓa kha vhutshilo havho, and then vhone vha vha wa tshedza, and then ngauralo tshedza na swiswi zwi ṱangana. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo, and then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ri nga ṱuwa ra rovhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then hafha kha bugu ya Mirero chapter 29 verse 18, ndi yone yo ḓoweleaho vhukuma heyi. Proverbs chapter 18, Proverbs chapter 29 verse 18. Proverbs chapter 29 verse 18. Yo ḓowelea vhukuma, ndi a tenda zwori ha vha i ḓivha na nga ṱhoho heinoni. Ha sa vha na bono khethwa iyi, vhathu a vha vuḓi. Okay, ngori ndi khou zwi pfa zwori ndo fhira huṅwe ndi songo tsha ṱalutshedza zwavhuḓi. Ndo amba uri hanoni mafhungo vision ndi zwine iwe muṋe wa dzula fhasi wa pulana, zwi tshi khou bva kha zwine wa zwi pfa nga ngomu hau zwori zwa vhukuma zwine nṋe nda zwi takalela vhutshiloni hanga ndi hezwinoni na mini zwoṱhe ngo to ralo. Wa ṱoḓana na tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri u kone u fulufila, u kone u achieve hezwo zwithu na vision na zwine then iwe wa to vhona bono. U fana na vhaporofita vha kanzhi kha vhaporofita vha kona u vhona mabono na mini zwoṱhe ngo to ralo, na vhatendi vho rembuluwa vha vhona mabono nga kha miloro na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ndi ngazwo normally muthu muṅwe na muṅwe ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe a kona u ḽora miloro ine ri nga tori minimum i ya vha miraru nga ḓuvha. Ndi tshi ri nga ḓuvha thi khou amba masiari lini, ndi khou amba nga vhusiku vhuthihi. Wa minimum ya vha miraru, maximum ya swika vho 7 hanefha vho 8. And then miloro ine muthu ha tea u ḽora normally, and then musi arali u tshi khou zwi tshekulusa even scientifically na mini zwoṱhe ngo to ralo, khou sedziwa nga nḓila ine then miloro ya vha ngayo kha muthu na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then and arali vha tshekulusa mafhungo a miloro na mini zwoṱhe ngo to ralo, a spiritual a itea musi muthu o eḓela na mini zwoṱhe, ngori zwi khou bva kha zwori o ḓi expose kha zwifhio. Zwino na Mudzimu vhone vhaṋe vha ḓa musi nṋe na vhone ro lala, vha ḓa vha panga zwine nṋe na vhone vha tama ri tshi zwi ḓivha, and then vha ri dzumbululela na mini zwoṱhe ngo to ralo. Musi ro eḓela vha ḓa vha ri zonya zwone, vha tshi ri zonya zwone ri ḓo vhona muvi na mini zwoṱhe ngo to ralo, ra vhona zwoṱhe zwi tshi khou itea na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then hezwi zwine Mudzimu vhone vhaṋe vha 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 tshi khou tou nakudzea zwine then zwino ndi ngazwo arali vha tshi khou nyanga u stada nga mafhungo a miloro na mini zwoṱhe ngo to ralo, hu na nzumbululo khulwanesa nga maanḓesa badi ine vha nga i wana, hu na nzumbululo khulwanesa vhukuma, hu na zwine zwi a kona u ḓisa miloro na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ndi ngazwo tshivhidzoni ndi a ḓi vha funza na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ḓi wane vha sa khou ḽora zwithu zwo bvaho na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwithu zwine zwi a ofhisa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha tea u vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha vhe muthu ane a vha kha ḽimudi ḽa thabelo, and then musi khofhe dzavho dzi tshi fara, kana kha ḽimudi ḽo elekanya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi khofhe dzavho vhone dzi tshi fara, and then vha ḓo wana uri zwine vha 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 tshi khou ḽora zwone zwi vha zwi zwavhuḓi, zwi vha zwi tshedza. Tsha u putulula vhumatshelo havho, zwi vha i nzumbululo ine vha ḓo kona hai then hune Mudzimu vha kona u swika hune vha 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 tshi khou vha sumbedza vho zwiṅwe zwine zwa vha zwi khou ḓo itea vho kha matshilo a vhaṅwe vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. So ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma. Mafhungo a bono ndi mafhungo ane vhone vhaṋe vha dzula fhasi vha puḽana bono ḽavho zwa uri vha ḓo kona u ḽi achieve hani. Mafhungo a bono ndi mafhungo ane a kona u itea spiritually nga kha maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga kha Mudzimu vhone vhaṋe through the power of the Holy Spirit, and then vhone vha kona u dzumbululiwa dzumbululelwa hezwo zwithu na mini zwoṱhe ngo to raloho. And then ndo vha sumbedzisa hafhanoni zwa uri even through trends hune vhone vho fhaṱuwa vha dovha vha nga vha tonga vho eḓela mara vho fhaṱuwa vha si na control na dzi senses dzavho, vha vha tshi khou kona u vhona zwithu zwine zwi khou itea maṱoni avho, i khou tou tamba sa movie, kana vha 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 tshi khou pfha maipfhi ane a vha a tshi khou amba na mini zwoṱhe ngo to ralo. Not nga nṱhani ha zwori vhone vho ṱangana ṱhoho, hu na vhathu vhane musi vho ṱangana ṱhoho vha ḓo pfha vhathu vha tshi khou amba navho na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then a ri khou amba hezwo lini vha vho ḓo ri a Mudzimu vha khou amba na nṋe vha khou amba uri mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, hu na vhathu vhane vha ḓi amba uri Mudzimu vha khou amba na nṋe vha khou amba zwifhio na zwifhio, matsiko vho tou ṱangana ṱhoho havha vhathu. Zwino ndi ngazwo zwi tshi khou ṱoḓa tsedzuluso khulwanesa vhukuma. A si mafhungo a miswaswo haya, a si mafhungo a u tamba na luthihi, ndi mafhungo mahulwanesa nga maanḓesa badi. And then zwino ndi ngazwo a ṱoḓa tsedzuluso khulwane vhukuma hayo mafhungo, ngori ndi ngazwo vha sedza even na kha sia ḽa Nakudze na kha sia heḽinoni ḽo u shumela Mudzimu sa vhaḓinḓa vha Mudzimu. Muṅwe na muṅwe ane a kha ḓi takuwa nda ri Mudzimu vho mmbidza, ndi nnyi ane a ḓo nkhanedza? U tshi vhidzwa u vhidzwa u vhidzwa u woṱhe, a u vhidziwi na gogo lini, u vhidzwa u woṱhe uri Mudzimu vho amba na nṋe vho mmbidza, kana ndi khou pfha uri ndi na mbidzo, a huna muthu ane a ḓo u hanedza. And then zwo zwo ro ralo riṋe sa vhaḓinḓa vha Mudzimu ndi tou tikedza hoyo muthu na mini zwoṱhe, arali o vhidzwa ro vhidzwa kana ha ngo vhidzwa zwi kha ene na Mudzimu, a zwiho kha riṋe vhaṅwe vhathu lini. Riṋe a ri tei u ṱwa ri tshi khou hanedza na mini zwi songo tou ralo lini. U hanedza ndi u ḓifhedzela tshifhinga, zwi vho tou nga ndi jealous kana ndi u dzhiela muṅwe muthu fhasi na mini zwi songo tou ralo. A vhidzaho ndi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, u vhidza muthu ene muṋe zwi ḓo ḓi tou vhonala zwa uri uyo o vhidzwa hu zwa vhukuma kana hoyo ha ngo vhidziwa na mini zwi songo tou ralo. Naho zwi songo tou leluwa uri zwi a vhonala nga nḓila ine vhathu vha vhona ngayo. Na zwone-vho zwi ṱoḓa maanḓa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu uri ndi kone u vhona uri o vhidzwa na kana ha ngo vhidzwa. And then a si zwine wa nga sokou nakudzea lini. And then zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hanoni. Zwino ndi ngazwo ndi dzulela u ḓi amba ndi tshi ḓi funza vhathu zwa uri zwithu zwoṱhe zwi ṱoḓa discernment. Ndi ngazwo ndi tshone tshithu tsha vhuṱhogwa vhukuma tsha nṱhesa vhukuma u vha na ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, wa vha then vigilant muyani wau. And then wa vha awake nga ngomu nga ngomu muyani wau nga nḓila ine then wa kona u discerner na u kona u sentsa na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then hu si mafhungo o sokou tou nakudzea o sokou ri ha then zwifhio fhio ndi khou sentsa zwifhio ndi khou sentsa zwifhio he kamba zwithu zwa straight hafhanoni na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwa havho vhane vho aluwa vha kona u exercise maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwi tshi khou ya nga kha dzi principles dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga nṱhani ha zwa uri then vha ḓivha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ḓivha dzi principles dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ḓivha then operation ya muya mukhethwa, vha ḓivha then tshanḓa tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hafha hanoni. Ee, zwino kha bugu ya Nakudze ya Mirero chapter 20, 29 verse 18 ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Hasha ya bono khethwa iyi, 29 verse 18, ha sa vha na bono khethwa iyi, vhathu a vha vuḓi, vha ḓo vha vha mashudu vha tshi tevhedza milayo. Ha sa vha na bono khethwa iyi, vhathu a vha vuḓi. Ha sa vha na bono khethwa, vhathu a vha vuḓi. Ha sa vha na bono khethwa, vhathu a vha vuḓi. And then zwino Arali vha tsheka, hu na ipfi ḽino ḽine ra khou amba ngaḽo, ḽine ḽa khou amba mini? Bono. Bono. Mara zwino hafhanoni ndi bono ḽine ḽa vha bono mini? Bono khethwa. Ndi bono ḽine ḽa vha bono khethwa. Zwi amba zwori ndi bono ḽine ḽa bva gai? Ḽa bva ha Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi bono ḽine ḽa bva ha Murena Yesu Kristo. Ndi bono ḽine ḽa bva ha Muya Mukhethwa. Ndi bono ḽine ḽi vha ḽi tshi khou ḓisa nzumbululo i bvaho ha Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Zwine Khotsi ashu wa ṱaḓulu vha ri tubulela zwone uri nṋe na vhone ri zwi ḓivhe musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Zwino mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo. Zwino arali ra nga sedza ipfi ḽine ḽa tou amba uri bono. Heḽinoni ipfi zwi uri ḽo bva gai. Zwino ḽi vha ḽo bva kha ipfi ḽa Tshihevheru ḽine ḽa ri chazon, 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 C H A Z O W N, chazon, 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 C H A Z O W N, C H A Z O W N, chazon, zwine zwa amba uri mini? A sight, mentally, that is a dream, a revelation, an oracle. Zwino vha tsheka maipfi ayo oṱhe a vha tshi khou amba o livha gai, o livha hanefha kha mini, kha bono, sa zwine zwe ra vha ri tshi khou ḓi amba ri khou describe u bva hanengei murahu. Ḽo bva kha ipfi ḽa Tshihevheru. Vha humbule zwa uri ri khou vhala bugu ya Proverbs chapter 29 verse 18 i kha Testamente Ndala. Zwino Bivhili kha Testamente Ndala yo ṅwaliwa nga Tshihevheru. Bivhili kha Testamente Ntswa yo ṅwaliwa nga Tshigerika. Zwino ndi ngazwo vha tshi nyanga u ḓivha Bivhili kha Testamente Ndala vha i guda vha sedza uri iḽo ipfi nga Tshihevheru ḽi khou amba uri mini. Vha tshi nyanga u ḓivha Bivhili zwa vhukuma kuma kha ya Testamente Ntswa vha sedza kha Tshigerika uri iḽo ipfi ḽi khou amba uri mini kha Tshigerika. Zwino zwi a kona u vha thusa zwa kona u vha ṋekedza light. Ndi one magudele ane a vha hu uri ndi magudele kwao hayo. Vha nga si gude Old Testament nga Tshigerika kana vha guda New Testament nga Tshihevheru and then vha vha tshi khou vhilinganya zwithu zwine a zwi ngo tea uri vha vhilinganye. Vha ḓo wana vha sa khou kona u pfesesa na zwa uri zwi khou livha gai hezwinoni zwithu. And then zwino ndi ngazwo ndi vhuṱali hune Mudzimu vho ri ṋekedza hone hoho, ndi zwine zwi a ḓivhea vhunzhi vhunzhi ha vhathu vha zwi ḓivha vhane vha tevhelela zwithu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Where there is no vision the people perish. Ha sa vha na bono khethwa vhathu vha ita mini? Vha lovha. But he that keepeth the law, happy is he. Havho vhane vha londota mulayo ndi vhone vhane vha ḓo tshila kana ndi vhone vhane vha ḓo takala. Zwino ndi a tenda zwori then ri khou kona u zwi wanulusa fhano no kona u zwi sedzulusa ra kona u zwi vhona zwori then bono iḽi ipfi ḽo ri bono ḽo bva gai, ḽi amba uri mini. Zwino havha vhathu vhane vha vhona uri vha fhasi ha nakudzi ha samba heḽinoni ḽo shaya bono, vha wana uri ndi vhathu vhane vha tshila they care less about tomorrow. That is a very important point. They care less about tomorrow. They care less about tomorrow. Zwi amba zwori a vha na ndavha na ḓuvha ḽa matshelo. Vha vha tshi khou tshila, vha khou tshila ṋamusi, a vha koni u sedza matshelo uri habe hu na ḓuvha ḽa matshelo ḽine ḽa khou ḓa ḽa matshelo. Ndi zwone ipfi ḽa Mudzimu then ḽo zwi amba zwa uri then ḽa matshelo ḽi ḓiwa nga Yehova, and then ḽa matshelo then ri ḓo tshila khaḽo nga tshilidzi, and then zwo bva kha lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mara Mudzimu ri ṋekedza pulane yo pulana, ndi ngazwo na vhone vha tshi ri matshelo then ndi khou ḓo vuwa nda ṱuwa nda livha Salema, matshelo ndi khou ḓo vuwa nda ṱuwa nda livha Joburg, ndi khou ḓo vuwa nda ṱuwa nda livha Ṱhohoyanḓou. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri vhone vha muthu, and hezwo zwithu zwoṱhe nṋe na vhone ri tshi zwi amba ri vha ri tshi khou zwi amba zwi tshi khou bva kha mini, kha lutamo lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga nṱhani ha zwa uri a zwiho kha maanḓa ashu uri ḓuvha ḽa matshelo ri ḓovha ri tshi khou tshila na kana ri ḓovha ri sa tshili. Zwoṱhe zwi zwanḓani zwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ndi ngazwo Yakobo o swika hune a zwi amba hafhanoni zwa uri wa u tshi amba nga nḓila iyo zwa uri matshelo ndi ḓo ita zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo. U zwi ḓivha hani zwa uri matshelo u ḓo vuwa u tshi khou tshila? Ndi u ḓi itisa hezwo. Yakobo o zwi amba nga heyo nḓila. Zwino a amba zwa uri then zwoṱhe hezwo ri tea u ḓi tou swika hune ra sumbedzisa uri nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu arali Mudzimu vha tshi khou funa matshelo ndi ḓo bveledza hezwinoni. And then ndi fhungo ḽa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, ndi ngudo ya vhuḓisa vhukuma. And then zwino ha vhane vha vhona uri a vha na bono vha leka vision, and then they care less about tomorrow, they don't worry about tomorrow, they don't worry about tomorrow. And musi vha tshi khou tshila tsha vhuvhili, they live as there is no tomorrow, they live as there is no tomorrow. Vha tshila u tonga ḓuvha ḽa matshelo a ḽiho lini, vha tshila u tonga ḓuvha ḽa matshelo a ḽiho. Mudzimu vha ri ri khou tea u vhulungela na ḓuvha ḽa matshelo. Ndi ngazwo vha zwi amba zwori a ni gudi na nga vhusunzi hune hu a kuvhanganya tshilimo, and then hu itela uri vhu ḓo kona u ita mini, vhu ḓo kona u ḽa tshifhinga tshine zwiḽiwa zwi ḓo vha zwi sa khou wanala. Zwi amba zwori then ri tshi khou tshila ndi tea u vhulungela ḽa matshelo, ndi tea u humbulela ḽa matshelo, a thi tshili u tonga a hu na ḓuvha ḽa matshelo lini. And then zwino ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Vhunzhi ha vhathu vhane a vha na bono ha nṋe ndi khou ḓiphina ṋamusi, hu fa kha ndi fe ndo ḓiphina mani, kha ndi fe ndo ḓikanda, hai mini mini, he-e, a zwi ngo tea zwori zwi vhe nga heyo nḓila. There is still a day and then which we need then to put to save for it, so that then at least we must not have any lack. We need to save. Ndi ngazwo ri na maḓulu. Maḓulu ndi ya mini? Ndi o vhulunga. Ndi ngazwo ri na dzi account. Dzi account ndi dza mini? Dzo vhulunga. Ri khou vhulungela lini? Tomorrow. Ra ḓo ḓi dzhia buto ḽashu, ra ḓi hwala nga saga, ra panga zwikwamani tshelede yashu, ra ṱuwa ro ḽa ra wa a si izwo na mini, zwi ṱongo to ri khou ḓiphina na mini, zwi ṱongo to ralo, a zwi ngo ralo, a zwi ngo ralo. December yo swika na mini, zwi ṱongo to ralo. December yo swika, zwi ambi zwori ndi uri muthu u khou tou tshila December fhedzi, heinoni zwa vha zwo fhela lini. Hu kha ḓivha na January 2021, nga nnḓa musi arali Murena Yesu Kristo vha to vhuya. Mara January 2021 ro i lavhelela, ri khou i pulanela, ri tea u i pulanela, na vhone vha tea u i pulanela. And then vha songo pulana uri vhone vha khou ḓo fa lini nga zwino nga December lini, hai. And then aralo a thi ḓivhi na zwori ndi samba ḽifhio heḽo ḽine a vha ono ro hweswa ḽone lini, uri huna vhathu vhane vha to ralo, vhane vha tshila ṋamusi, a vha tshileli matshelo. Vha khou ndi zwone, ipfi ḽa Mudzimu ḽo ralo, ri tshi tshila kha ri tshilele ṋamusi. Mara ipfi ḽa Mudzimu fothi ḽa dovha ḽa ri vhudza uri kha ri ṱuwe ri yo pulana, ri songo to tshila sa na kudze sa mbudzi na ri dzi vula ra dzi rwela thavhani, and then dzi ḓo ḓi gidima dza ya hanefho hune dza khou ḓivha hone. Zwi khou bva kha tshifhinga, dzi ḓo ḓi tshimbila distance, zwi vhona zwori ḽi khou kovhela. Dziṅwe dzo no ḓowela dzi a ḓivha zwori ha ḽi tshi kovhela to ṱuwa ri hayani. Kholomo ni zwi ṱongo to ralo. And then hai, ri vhathu ri tea u pulana, ri tea u pulana. We have to plan about our tomorrow. We need to plan about our tomorrow. And then some of the people, they don't care even the small things, the day of tomorrow, not tomorrow of the future, but the day of tomorrow, of Saturday. What is that which you want to do tomorrow? And then some say, "I don't know, I will see. I will ask my friends where my friends are going to go tomorrow, and then I will just follow them." No, we need to learn now and then to plan for tomorrow. Tomorrow is coming, is there tomorrow. And then we need to plan. And when we plan, we involve God about tomorrow. And then zwino vhone vha tshi pulanela ḽa matshelo, vha khou pulana vha tshi khou dzhenisa na wa ṱaḓulu ṱaḓulu na kha dzi pulani dzavho. And then ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Ndi ngazwo Mudzimu vho ri khou tea u pulana. Ndi ngazwo Mudzimu na musi vha tshi ḓisa dzinzumbululo, vha ri ṋekedza nzumbululo tshiṅwe tshifhinga dza miṅwaha i ḓaho. Nga hani? Nga nṱhani ha zwori vha khou ṱoḓa uri nṋe ri ḓivhe hu kha ḓivha na tshifhinga, ri ḓilugisele hu kha ḓivha na tshifhinga, ri ḓivhe zwori hu na hezwi na hezwi zwine zwa ḓo itea, zwi ḓo itea riṋe ri kha ḓi tshilana kana zwi ḓo itea nṋe ri si tsha tshila na mini, zwi ṱongo tou ri ḓilugisele u livhana nazwo na mini, zwi ṱongo tou. And then zwino Mudzimu vha ḓivha Mudzimu wa matshelo. He is the same yesterday, today and tomorrow. He is the same, and then he doesn't change. That is our God. And then those people who are under this curse of lack of vision, they care less about tomorrow. They live as there is no tomorrow at all. They live as there is no tomorrow at all. Ndi hezwiḽa zwine vha ḓo wana vhaṅwe even na musi vha mahalwani, ya kha vha mpe nṋe ndi nwe mani, ndi zwi ḓiwa nga nnyi zwori nṋe ndi ḓo vuwa ndi khou tshila, kha ndi ḓiphine mani, ndi nwe mani, na December i tshi khou swika ndi khou ḓo ṱuwa nda ya na ḽayoni ini, ha ndi to ḓi kanda mani, hu ḓivha nnyi zwori ndi ḓovha ndi hone then next year nga 2021. He vhone vha ḓovha vha tshi kha ḓi tshila mani vhone, ende vha ḓovha vha fresh nga maanḓesa badi. And then kha vha pulane, vha songo soko tshila vha fresh vha songo pulanela ḓuvha ḽa matshelo, vha ḓo wana vha tshi khou khawadea nga maanḓesa badi. Lune kha ri ḓo tshila ri vhathu, ri tea u pulana ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Mudzimu ri ṋekedza mihumbulo, uri ṋekedza vhuṱali. Ndi ngazwo Mudzimu vho nthuma kha heḽinoni ḽa vhuṱanu ḽo fhedzisela uri he vhone vha songo tenda muya hounoni wo sa pulana u tshi vha dzhena. And then arali zwa vhukuma kuma i khou tou zwi pfha zwori nṋe zwa vhukuma kuma a nṋe mafhungo o pulana, u pulanelaho matshelo na mini, a zwiho kha nṋe hezwo. Nṋe ndi ḓo ndi ḽi tshila zwenezwo ndi khou ṱangana naḽo, ri ḓo isana hanefho, ri ḓo vhumbuludzana hanefho, ri khou ṱangana naḽo uri ndi pulana uri ndi khou ya gai. Ndi ḓo tou pfha uri ndi ngafhi hune nda khou pfha ndi khou funa zwenezwo matshelo na mini. Zwi ndi a thi pulani u ya fhethu, thi pulani u ita tshithu. He vhone vha tea u pulana, vha pulanele na miṅwaha ya 20 i ḓaho. Vha ri ha zwi ḓiwa nga nnyi zwori vha ḓo vha tshi khou ndi ḓo vha ndi khou tshila, vha ḓo vha vha khou tshila. Zwi a konadzea vha vha tshi khou tshila arali vha vho ṱuwa vho ṱuwa, mara kha vha ṱuwe dzi pulane dzi hone, dzi hone dzi pulane. So ndi ngazwo arali vha nga vhala na kha bugu ya nakudzi ya Vhahevheru vha ḓo vha vhona vhathu vho ṅwaliwaho kha bugu khethwa. And then vhaṅwe vhaṅwe vha hone vho to bvelela fhedzi kha bugu khethwa fhedzi kha chapter yeneiḽa ya 11 ya bugu ya Vhahevheru. Ngani vho vha vhathu vho pulana vha tshi khou vhona uri ndi khou tea u swika hafhaḽa, hafhaḽa ndi khou tea u swikela. Vhafai vha tshi khou rara muya u tshi khou bva vha ri a thi khou vhuya nda litshedza lini hafhaḽa ndi khou tea u swikela. Vho ṅwaliwa kha bugu khethwa. Zwino na vhone kha vha ḓo tshila vha muthu ane a khou pulana. Hu ṱuwa vha ṱuwe, ri ḓo sala ri tshi khou vhala no amba uri havhaḽa munna kana havhaḽa mufumakadzi, havhaḽa muṱhannga kana havhaḽa musidzana vha vha muthu wo pulana mani, vha vha muthu zwithu zwawe zwi zwa vhudele zwi tshi a si muthu wo sokou vhudzulwa nga muya ḽo tsha u ḓa muya u khou vhudzulwa u khou ya galanga a si izwo vho vhumbuluwa naho, u khou ya devhula vho vhumbuluwa naho, u khou ya gai gai vho vhumbuluwa naho he. Vha tea u pulana, kha hu vhe muthu wo pulana, kha hu vhe muthu wo pulana, kha hu vhe muthu wo pulana. While some invest their lives in God, education, acquiring knowledge on time, to them is a waste of time. Zwino musi vhaṅwe vha tshi khou investa matshilo avho kha Mudzimu, kha u ḓivha Mudzimu, vha tshi khou swika hune vha kumedzela matshilo avho kha u ḓivha Mudzimu, and the more miṅwaha ine vhone vha vha khayo mani vhone ndi yone miṅwaha ine zwa vhukuma kuma arali vho vha sina ndavha na Mudzimu, kha vha ḓo ḓifha tshifhinga tsho investa vha vhe na nḓivho ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi yone foundation ya zwithu zwoṱhe. Heyo ndi yone foundation ya zwithu zwoṱhe. Vha songo ri ha nṋe ndo no lenga, nṋe ndo no vha munna, no mala ndo no mala na mini na tshikoloni thi tshaya na tshikoloni na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndo no vha mufumakadzi, ndo no maliwa, ndo no vha muṱani, a hu tshena uri ndi ṱwe ndi khou pulana, ndi ṱwe ndi khou investa na mini zwoṱhe ngo to ralo, a zwi tsheo hezwo kha nṋe na mini, ha nṋe zwo no mphirela he vhone. A zwi na ndavha uri vha mukegulu vha mukalaha he vhone, pulane dzi a ṱoḓea kha muthu muṅwe na muṅwe. Ende pulane iyi zwa vhukuma kuma uri dzi vhe pulane iyi ndi musi vhone zwa vhukuma kuma vho investa vhutshilo havho vhone kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ḓivhe havhanoni Mudzimu, vha ḓivhe havhanoni Murena Yesu Kristo, vha ḓivhe havhanoni Muya Mukhethwa. Hezwi vha tshi khou tshila vha ḓivhe milayo ya Khotsi wa ṱaḓulu musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi a vha vhudza mani vhone, ndi uri na musi arali hu tshi ḓo ḓivha na dziphoswo dzine dza vha hone vhutshiloni, hu tshi ḓo ḓivha na zwinzhi zwa vhavhi zwine zwa nga vha piringedza vhutshiloni na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi a vha vhudza a si zwoṱhe zwine zwa ḓo kona u vha mbulumbudza fhasi. Vha vha na maanḓa a kona u ima vha lwisana na dzinyimelo dzoṱhe dzine dza vha dzi khou ḓa vhutshiloni havho. Ngani? Ngauri vho investa vhutshilo havho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. U investa vhutshilo havho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu mani vhone a si ndozwo. U investa vhutshilo havho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi yone foundation, ndi wone mutheo wa zwithu zwoṱhe. U investa vhutshilo havho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi hone hanefho hune even na muya hononi wa samba, muya hononi wa samba ḽa nakudzei ḽo sa kona u vha na bono, u a swika hune wa litshedza vhutshilo havho, wa litshedza na lushaka lwa havho. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri vha muthu o ṱhafhuluwaho, vha muthu ane a kona u director na lushaka na mini zwoṱhe ngo to ralo, ha vha na bono na kha lushaka, vha ḓivha vhutshilo na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha kona u ḓivha vho sa lushaka zwi ro livha gai na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi zwifhio zwine ra khou tea u zwi achieve musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha sa lushaka. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi kha vha investe vhutshilo havho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwi a ṱoḓea nga maanḓesa badi hezwo zwithu, ndi yone foundation, ndi wone mutheo. Ni ṅwana wa tshikolo, ndi zwone ni khou ṅwala mulingo, tshiṅwe tshifhinga ni khou ṅwala mulingo hu songo vha na investment ye na i bveledza kha vhutshilo haṋu kha Khotsi wa ṱaḓulu, mara ni nga vha ni khou thetshelesa hononi mulaedza. Ndi tama u ni vhudza ṅwananga hanefho hune ni khou thetshelesa ni hone, ni nga vha ni yunivesithi, ni nga vha ni gudedzini, ni nga vha ni gai, ni nga vha ni sekondari, ni nga vha ni phuraimari, ndi tama u ni vhudza ṅwananga madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, a hu thu vho lenga lini, investani vhutshilo haṋu kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Musi vhaṅwe vha tshi khou ita zwa miswaswo na mini zwoṱhe ngo to ralo, inwi ṋekedzani vhutshilo haṋu wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi a ni vhudza, ni ḓo tshila hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha ni siho fhasi ha zwitshakatshaka zwinzhi zwinzhi zwine zwa piringanya vhunzhi ha vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ni ḓo tshila zwa vhukuma kuma ni tshi ḓivha vhuyo, and then na vha na respect khulwanesa nga maanḓesa badi. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo haṋu. Naho vhathu vha lingedza zwifhio na zwifhio, a vha nga ḓo vha swika hune vha kona u bveledza tshithu kha vhutshilo havho. Ndi tama ni vhudze, wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ene foundation mani vhone. Wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ene vhushavhelo, ndi ene vhushavhelo. Ndi ngazwo ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi a zwi amba even na kha Pisalema 91 hangeini, zwori ndi ene vhudzumbamo hashu. Hoyo o lalaho vhudzumbamoni upfhi mini, o dzulaho vhudzumbamoni wa ṱaḓulu ṱaḓulu, o lala gai? Murunzini wa nnyi? Wa mukona zwoṱhe. Ndi hone kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri dzimbama fhasi ha phapha dzawe. Ndi hone kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then he vhone a huna huṅwe vhushavhelo nga nnḓa ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ndi ngazwo it's not a waste of time when you invest in God. It's not a waste of energy when you invest your energy to God. It's not a waste. Ngauri wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ene ane zwa vhukuma kuma vha wana tsireledzo yo khunyelelaho musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi. Invest your life in God and also invest your life in education as well. And then zwi a ṱoḓea zwi tshi khou bva kha age na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then pfunzo na yone ya ṱoḓea, hezwi vho ṱanganedza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, pfunzo na yone ya ṱoḓea, ya ṱoḓea pfunzo ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ngori pfunzo iyi i a tatamudza na maluvhi a muthu. Pfunzo iyi i a ita zwori kuelekanyele kwa muthu kuvhe ko phaḓalalaho. Ndi tshi ri ko phaḓalala a thi khou to amba uri ko sokou nakudzea lini, ndi khou amba uri vha humbule out of the box, not in the box, out of the box. Vha vhe na muhumbulo wo ṱanḓavhuwaho, vha ḓivhe zwori zwa vhukuma kuma hu khou itea mini na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha kone u pfesesa zwithu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha vha na kuhumbulele kwo ṱanḓavhuwaho. Pfunzo ya ṱoḓea nga maanḓesa badi. Mudzimu a vha lwi na pfunzo na luthihi. Mudzimu a vha lwi na pfunzo nga maanḓa maanḓa ri tshi ṱoḓa pfunzo iyi ri na foundation, ri na mutheo ane a vha hu nori ndi vhushaka hashu na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi a vha vhudza vhone, and then zwi a thusa nga maanḓesa badi. Ndi ngazwo vha ḓo zwi humbula ndo ḓi funza hanoni mafhungo zwori even na kha riṋe vhaḓinḓa vha Mudzimu hu na vhaṅwe vhane vha ri a nṋe ndo vhidziwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, mafhungo a pfunzo, mafhungo a tshikolo a thi na ndavha nao na mini zwoṱhe, ngo tovha ndi mufunzi nṋe. Na musi vha mufunzi mani vhone, education ya ṱoḓea heinoni education ya fhano shangoni hune vha khou tea u ya tshikoloni kana vha khou ya creche, vha ye primary, vha ye secondary, vha ye gai, i ya ṱoḓea pfunzo ya fhano shangoni. A nṋe thi na ndavha nayo, vha si vhe na ndavha nayo, vha zwine vha vha zwone vhone nga pfunzo yeneyo ṱhukhuṱhukhu ine vhone vha vha nayo. Kha vha ḓo vhona vha wana pfunzo khulwane vha ḓo vha nga nḓila ḓe ya zwino. You can't overgrown the knowledge of education which you have. There is no way. Vha nga ḓi ima vha amba zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo, hu ḓo vha na zwiṅwe zwine vha ḓo ima zwa vha kanganyisa nga maanḓesa badi, hune vha kona u to ḓi dzumbulula uri hedzi a dzi ngo to funda vho nga iyo nḓila lini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino a zwi tovha zwithu zwavhuḓi zwithu, ngori dzi kerekeni hafha hu rembuluwa na madokotela, hu rembuluwa na dzi minister, ha rembuluwa na zwipikara zwa phalamennde zwine zwo swatha na lungisi, zwo funzea vhukuma, ha rembuluwa na vhathu vha pfunzo vhukuma, madokotela a pfunzo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino vhone vho ralo vha muḓinḓa wa Mudzimu vha deserve ṱhonifho khulwanesa vhukuma. Na mini a ri ambi zwori vha ḓo ṱhonifhiwa nga nṱhani ha pfunzo dza fhano shangoni fhedzi lini, hai, mara zwi faresa mini vhone a vha koni u pfesa u pfa na tshikhuwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. A si mafhungo uri u vha muḓinḓa wa Mudzimu ndi u tea u tshi khou pfa tshikhuwa, vha songo swika hune vha nyamba nga nḓila iṅwevho lini. A thi khou ri ndi uri vha tea u vha vha tshi khou pfa tshikhuwa uri vha vhe muḓinḓa wa Mudzimu, a thi khou ralo. And then fhedzi hai zwi na mbuyelo vhone, zwi na mbuyelo. Ndi ngazwo na nṋe ndo rali ndi to tama ro to pfhi zwa vhukuma kuma ndi khou stada ndi tshi ya phanḓa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara nḓivho heyi ṱhukhuṱhukhu ye nda stada nda ḓi swika na yunivesithi na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then ndi vha ndi khou shumisa yone. Ndi ngazwo na musi ndi yunivesithi hangei ndi a dzulela zwi amba, nda tshi stada ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nda ya na library ndi khou sedza na kha encyclopedia, ndi sedza na kha madictionary mahulu vhukuma ane vha yunivesithi, ndi sedza gai gai, ndi tshi vha na dzi research dza dzi topic na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi khou ḓi humbula dziṅwe iṅwe topic ye ya vha i muhumbuloni wanga, ye ya vha ndi tshi khou ṱoḓa uri ndi relivee, ndi kone ndi relivee kha ngelekanyo dzanga na mini zwoṱhe ngo to ralo. Why Murena Yesu Kristo vha songo bebiwa vha na tshivhi? Nga nṱhani ha zwori ṅwana a tshi bebiwa nga miyawe hu vha na umbilical cord. Umbilical cord ndi dzi ṋama dzine hedzo dzi ṋama dzi vha dzo ṱumana na mme na ṅwana, na ṋama ya mme na ṋama ya ṅwana. Ndi tshi ṋama ndi vha ndi khou amba muvhili. Umbilical cord vha tshi khatha i khou bva malofha. Zwi ḓa hani uri Yesu Kristo, ngori malofha re kha mme a vha a tshi khou ḓielela a ya na kha ṅwana na mini, zwino zwi ḓa hani uri malofha a Murena Yesu Kristo a no khou elela hafhanoni kha Murena Yesu Kristo a swike hune a vha na tshilavhi, hu no uri muthu muṅwe na muṅwe o bebiwaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha nga nnḓa Murena Yesu Kristo fhedzi, ndi khou ḓo vha vhudza zwi ri wa. And then u vha na tshivhi, u vha na tshivhi nga nnḓa havho vhane vha vhona uri vha khou bebiwa nga vhabebi vhane vha vhona uri havha vhabebi vho tshidziwa, vha ḓivha Murena. So ndi zwa ndeme hezwo, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Mara a zwi ambi zwori havha vhane vha khou bebiwa nga vhabebi vhane vha ḓivha Murena, a zwi ambi zwori arali vha aluwa vha swika kha ngelekanyo dza u kona u ṱalukanya, sorry, vha songo dzhia decision ya u ṱanganedza Murena Yesu Kristo lini. Vha tea u dzhia decision ya u ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Zwino nda study zwino zwithu, nda study, nda study, nda study, nda dzula fhasi na madokotela vhane vha vha tshi khou dealana na mafhungo na kudze, madokotela kha sia ḽine ḽeneḽo ḽa pfunzo yeneyo ine ya zwine nda vha ndi khou risetsha zwone. Nda ya nda vhudzisa vha songo rembuluwa vhathu, ndi khou nyanga u tou ḓivha vho kha na kudze kha sia ḽa ngeno vho kha secular vho kha knowledge vho ya pfunzo, zwori ḓa ni ṱalutshedze zwithu zwi nga nḓila ḓe na mini zwi songo to ralo. Nda phuruva zwithu zwinzhisa nga maanḓesa badi, zwithu zwinzhisa nga maanḓesa badi. Ndi ngazwo ṋamusi ndi tshi vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, rasaintsi muṅwe na muṅwe ane a nga ḓa a ima na mini zwi songo to ralo, hai then hezwinoni a zwi elani na saintsi, zwi hone zwine a zwi elani na saintsi, hezwo zwi sa elani na saintsi zwine zwa vha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi yone ngoho. Hune saintsi ya vha i tshi khou hanedzana hone na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hoyo muthu o tumbulaho hezwo zwithu ha ngo tumbula zwone. Zwino vhorasaintsi vha vha na mushumo uri then vha ye vho zwi setshuluse zwithu, vha ḓo zwi vhona zwori a si zwone. Ende ndi khou vha vhudza mafhungo a vhukuma hafhanoni, ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi ane nda khou vha vhudza hone. Bivhili i tou vha saintsi yone iṋe nga tsha vhukuma, i tou vha saintsi. Zwino vha ḓo zwi humbula tshifhinga ri tshi khou funzana nga nakudze nga origin and eternity of the human body, ine ndi topic ya ḓuvha ḽa matshelo nga madekwana from 8 o'clock nga madekwana ri khou dealana nga hayo mafhungo. And then ndo ḓo vha ṱalutshedza hafhanoni zwori vha ḓo zwi humbula zwori then vho Adamu vha ḓi zwa khofhe khulu, Mudzimu vhara vho Adamu vha bvisa luvhabvu, and then nga luvhabvu holo Mudzimu vha fhaṱa mufumakadzi. Nga luvhabvu holo ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Mudzimu vha fhaṱa mufumakadzi, vha builder mufumakadzi. And then zwino arali vha tsheka vha Adamu vha eḓedzwa mini khofhe khulu, vha kona u ariwa. Nṋe na vhone arali ri khou ngo ariwa, arali khamusi hu na zwiṅwe zwo tshinyalaho nga ngomu mivhilini yashu, kana ndi mufumakadzi o naka muvhilini, ṅwana o no vha due, khou tea uri ṅwana a bve na mini zwoṱhe ngo to ralo, tshifhinga tsho swika uri a bvele nnḓa, and then pregnancy yo no vha due na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha swika hune then vha kona u mu eḓedza ha na ene vha kona u muara, kana hu khou itiwa muaro wa kha muvhili na mini zwoṱhe ngo to ralo, a ḓedziwa khofhe and then a kona u ariwa a sa pfi tshithu, ḓuri a tshi vuwa a tshi ri paparara a kona u wana uri awa vho no mu runga na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino hezwo zwithu zwi hone ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. O tumbulaho hezwi zwithu a nga ḓi ri o discovera, mara ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽo ḽo dzula ḽo sumbedza kale zwori muthu u thoma tea a ḓedziwa khofhe a si pfe vhuṱungu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino arali u tshi khou ariwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na musi u tshi vuwa u vuwa hu si na vhuṱungu, u sa pfi vhuṱungu na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then even na tshilonda tshi vha tshi si tsha vhonala no vhonala, mara wa ariwa wa fhano shangoni, ha u ḓo ḓi u ḓo vhanḓela, u ḓo ḓi fhela vho tshifhinga vho u tshi khou ḓi pfa vhuṱungu na mini zwoṱhe ngo to ralo. U tea u tshi nesa tshiḽa tshilonda na mini zwoṱhe ngo to ralo u vhuya u swika zwenezwo zwi tshi fhola na mini zwoṱhe ngo to ralo. And na maka i ḓo ḓi sala i tshi khou vhonala zwori hei wo vhe wa ariwa hafha na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwa fhano shangoni hezwo. And then tshifhinga tshi tshi yo ya no ya zwi ḓo ḓi tumbuliwa uri then at least na ḽivhala heḽi a ḽi swike hune ḽa fhela nga mishonga ine ya ḓo tumbuliwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, ḽa fhela ngo ṱavhanya, and then hu si tsha vhonala zwori ho vhuya ha ariwa hafha fhethu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwine zwi khou ḓi nyaga uri zwi tumbuliwe nga vhane vha khou gudela mafhungo a mishonga na mini zwoṱhe ngo to ralo. Lune ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Mara zwino ḽine nda khou lingedza u vha sumbedzisa ḽone ndi ḽifhio afha? And then kha vha investe then energy yavho kha sia ḽa pfunzo, kha sia ḽo ṱanganedza nḓivho, uri vha vhe na nḓivho, vha vhe na nḓivho. And then zwino kha havha vhane vha vhona uri khavho. Vha wana uri vha na samba heḽinoni ḽa uri vha shaye nḓivho, vha shaye bono, vha ḓi wana uri khavho hai ndi mafhungo a u tamba nga maanḓesa badi, ndi mafhungo a kerekeni, ndi mafhungo a miswaswo hayo, ndi mafhungo o dzhena tshikolo, ndi mafhungo a miswaswo, mafhungo o ṱoḓa nḓivho kha tshithu, ndi mafhungo a miswaswo hayo nga maanḓesa badi na mini zwoṱhe nga u to ralo. A zwi ngo ralo, ende muthu a to zwi pfha na muhumbuloni wawe zwa uri hai, it's just a waste of time na mini zwoṱhe nga u to ralo. Ndi tama u vha vhudza uri a zwi ngo ralo na luthihi, a zwi ngo ralo na luthihi. And then muya wa vha dzhena mani, vhone vha ḓo tou pfha u tonga ndi uri hezwo zwine vha khou nakudzela zwone vha right nga maanḓesa badi, vha ḓi defendela nga point dziṅwe dza nṱhesa nga maanḓesa badi, ende vha amba nga maanḓesa badi nga nḓila ine wa to zwi vhona zwori hauwa zwa vhukuma kuma havha muthu ndi uri zwine vha khou zwi imela arali tou pfhi ndi ngoho, auwa ngoho vha ḓo vho ṱuwa vhutshiloni. Zwi nga heyo nḓila vhone vhaṋe vha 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 tshi khou pfha ungari vha kha ngoho, mara vhaṅwe vhathu vha kona u zwi vhona zwori vhone a vhaho kha ngoho, ndi samba ḽine ḽa vhona uri ḽi vha ḽi hone vhutshiloni havho. Zwino arali muthu a fhasi ha muya hounoni, u vha uri hoyo muthu then set no goals for their lives, they set no goals for their lives. Havha vhathu vha wana uri a vha na dzi goal dzine vha kona u dzi vhea kha vhutshilo havho. This is what I want to achieve, and how long is this going to take me, and then what kind of resources should I have in order to fulfill this, and how will I reach there, how will I acquire this, how will I get this, and all those things. We need then to set the goals when we live, and then that can only happen only and then when we really then make sure that we are not under the spirit or under the curse of the lack of vision. Is very, very much important. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. And then those who are under the curse, they live by circumstances. Sa zwe ndo vha vhudza, ndi uri vha tshila zwi khou bva kha nyimelo ya ṋamusi u khou rothola, ṋamusi a thi bvi, ndi khou dzula ngori u khou rothola, hu khou fhisa, ndi khou ṱuwa ndi khou ya bambeloni, hu khou ita mini. Not uri a zwi tea u itiwa, hezwo zwithu zwi a itiwa, mara a thi tu tea u to languliwa nga circumstances, nga nyimelo. And then ndi tea u vha muthu a langulaho nyimelo. And then those who are living under the curse, they don't care about schooling, like what I have indicated. They don't care about working. They don't care about marriage. They don't care about building their future. They don't care about that. And then zwi amba zwori a vha na ndavha na mafhungo a tshikolo, a vha na ndavha na mafhungo a mushumo, a vha na ndavha na mafhungo a mbingano, a vha na ndavha na mafhungo o ḓifhaṱela then vhumatshelo havho, a vha na ndavha nazwo hezwo zwithu. Khavho vha khou pfha vha right nga maanḓesa badi, and then vha khou ḓi pfha vha right, zwithu zwoṱhe khavho zwi right. Matsiko zwithu a zwi ngo ralo, ndi nga nṱhani ha muya wa mini, ndi muya wa u sa vha na bono. And then this curse reveals to those who has no ambition in life, no ambition in life. Vha vha si na mini, vha si na lutamo lwa u kona u swikelela vho zwiṅwe zwithu kha vhutshilo, a vha na zeal, then a vha na zeal ya u kona uri vha kone u bveledza vho tshiṅwe tshithu. And then a vha na bono, a vha na bono, a vha na aspiration ya uri then vha bvelele kha vhutshilo. And they are without hope and terrible negative. They are without hope and they are always negative. A vha na fhulufhelo kha vhutshilo, and zwine vha amba zwone vha soko dzulela u vha negative madzuloni o vha positive. U vha negative zwi amba zwori ndi mafhungo o soko tshiṅwe na tshiṅwe ndi uri vha vhona khavho ndi uri a zwi right khavho na mini zwoṱhe ngo to ralo. Tshiṅwe na tshiṅwe ndi uri a tshi ngo luga lini, a tshi right na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi ngo tea zwori zwi vhe nga iyo nḓila lini, and then ri tea u vha positive ri tshi khou tshila. And then ipfi ḽa Mudzimu ḽo zwi amba zwori they grope as blind men with no direction. They grope as blind men with no direction. Vha goba goba and then vha sa kone u vhona nḓila, vha sina na vhuyo. So ndi vhona zwori ri ḓo guma hanefha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, and then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then ri tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. And then ri khou swika magumoni then a mushumo hononi, ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu u vhuya u swika then ri tshi ḓo bvela hafhe phanḓa. And then kha tshifhinga tshiḓaho, then Murena vho luga, Murena vha fhulufhedzea, Mudzimu a vha balelwi nga tshithu. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. And then ndi kho vha itela thabelo. Ri khou livhuwa Tshilidzi tshi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Baba, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi khou rabela Khotsi, ndi tshi kumedzela muthu muṅwe na muṅwe Yehova. Ndi khou rabela ndi tshi ri Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vha Mudzimu a tshilaho, vha Mudzimu a fhulufhedzeaho, vha Mudzimu a re nṱha ha zwoṱhe, vha Mudzimu a sa kundiho nga tshithu Khotsi. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, khea madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi ri Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhoṱhe Murena Mudzimu wanga, Baba vho lavhelesaho, vho thetshelesaho ipfi ḽa vhone Khotsi, hanefho hune vha vha hone, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha tonde, vha vha shudufhadze, vha vha ite nga vhuthu Khotsi. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi ri Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ipfi ḽa vhone ḽo bva, ḽine Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri vha ri tshi khou amba nga ha phaṱhutshedzo na masamba. Yehova Khotsi anga, dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hune ri vha ro lavhelesa kha samba ḽine ḽa vha ḽi tshi khou sumbedza zwa uri lack of vision, lack of vision, hune ha vha uri ndi u shaya bono. Ndi ri Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hoyu muya hune wa vha u tshi khou operate hone kha muthu muṅwe na muṅwe, nnyi na nnyi, ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a u pandela hoyu muya dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi a u lwisana nawo hounoni muya dzinani ḽa Yesu Kristo ndi tshi ri vha litshedzeni vha tshile dzinani ḽa Yesu Kristo. Vha litshedzeni vha tshile dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Vha litshedzeni vha tshile dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ini muya wa u shaya bono, ini muya wa u shaya vhumatshelo, ini muya wa u shaya aspiration ya vhumatshelo, ndi a ni pandela nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou rabela madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi tshi ni kaidza dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta, ndi tshi ri pakani ni ṱuwe ni litshedze muthu muṅwe na muṅwe nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a vha livhuwa Khotsi, ndi tshi ri Mudzimu wanga, Khotsi angai, u fhulufhedzea havho ndi ha lini na lini Khotsi. Yehova Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone a vha balelwi nga tshithu, vhone a vha kundiwi nga tshithu Murena. Ndi kha vhone fhedzi Khotsi, hune Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Baba Mudzimu wanga, ri wana mutakalo, ri wana mbofholowo, ri wana tshilidzi. Ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, ndi tshi ri tshedza tsha vhone Khotsi, Mudzimu wanga kha tshi laithe, maanḓa a vhone kha a vhonale, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Yehova Khotsi, musi ri tshi khou ḓo awela kha mishumo yoṱhe ya ḓuvha, ndi ri Babai, Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa tshedza tsha vhone, ri khou livhuwa maanḓa a vhone, ri khou livhuwa khathutshelo yavho, ri khou livhuwa lufuno lwavho, ri khou livhuwa tshedza tsha vhone Khotsi, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi tshi ri madekwana avhuḓi, ndi muporofita Vho Munzhedzi vha The Light of Man Christian Centre. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Amen. Shalom.